Governo se atribui cartão NIS para trabalhadores que não pagam contribuição para a segurança social. Assunto nem retorno se ministra Solidariedade Social na inclusão e a lançamento atribuição cartão número de identificação segurança social canis para setor privado sira e a sexta né. Governante ne hatete durante ne trabalhador sira preocupa ho osan sira ne be sira contribui ona tamba sira la sesu montante osan no ne lihusi cartão nis ne cada trabalhador vele hatene montante osan ne be mag durante ne kua ona iha segurança social. Agora é maoto uso da minha osan hira, minha osan hira, minha osan hira. A nessa foi com a letanca tax saída macato por provas, catax sira contribui para a segurança social. Tamba ne maka ita wai halo lansamento ida ne hatu hatudu no hatu hatete halo informasaun ba hotu hotu kata sedet maka halo kontribusaun ba segurança sosial ni ne direito toma agora ia sira simona sira ne kartaun hatudu kata sira lalakun no sira lalika de ansa estres ka sira depresi kono ba amina osami fofone amila hatena agora para ENB. Mas agora reta nessa né, então pode ser até na cata ser né direito, né bem mas será for agora dará reta um cartão lançamento né, não você teve a tua todo já tem né ser né contribuição gira mas será for durante né setor privado será né bem mas contribui será né nara será né foto nessa onde então pode ser a haré cata que tem que é menina foto é menina nara para é menina nis né será o de já tem né tu irá nessa onde kita buat sila kari ke hari ke ras presiden ini nomor ne hira buat sila ne pas sila beli hati ne kata ame hau ne nomor mak ida ne kuandu laku atau alfale ne tengki selu ah ne behu tu tu kuandu hetan te ne ne kartau depois ne la bela lu laku. Além de ne presidente conselho administração Instituto Nacional Segurança Social Fundo Reserva Segurança Social Hatete, cartão refere se halo distribuição uluk ba setor privado sira, tamba durante ne setor refere makativo liu halo contribuição. Liu husi resultado produção de cartão NIS baseia ba declaração remuneração husi entidades empregadores no trabalhadores. Atu alerta tanda laida ita halo produção de cartão NIS baseia ba declaração remuneração dos empregadores no trabalhadores. Ita hasayona e necessa hasayona circular ba lina ministério hototo no órgão soberano hototo atu fo instrução ba parte recursos humanos para cada mês atau declaração remuneração ma INSS atu ajusta e sistema o de halo produção ba sirena cartão NIS. Até um lorong kita sudah hetan dadus deklarasi remunerasi husi di ministeri sira. I tamane maka kita fokus pada sektor pribadi sira, razaun tambah sira ne rekursu manus, fulan-fulan sira sempre hato deklarasi remunerasi mai iha INSS. Tamane maka kita fokus pribadi uluk pada sektor pribadi sira, ne be mak durante ne aktif uliu. Total empregadores ne beresisto e a sistema segurança social ha muito crehun lima resin no trabalhadores husi setor privado ha muito crehun nen liu no husi fulan janeiro to maio tinani Instituto Nacional Segurança Social Fundo Reserva Segurança Social recolhe ona contribuição segurança social ha muito tokon nen li husi setor privado. Emerenciana Martins Lamberto da Silva, GMN.